Lenke kungam-sang, Ropen pyoge mizikanki duyunchiki zire zodonka rojang shuguyi. Deyang pyoge lu nidong gyatangab chungaksum, ramne metalyo pyoge nipe tse chikne tse duyun parki keche zire ka shugbenang. Sakur din nang tse chela mepatang tse chasangwa nga tang dingwa jikdu. Tse tataki panglang shibashuna. Pyoge nipe tse chik tang jindasube tse chugu resa pupu chungre melung chebe tartse shindusang. Xianyang wang kurwa, rabchung dombo, lasol chawa, tacho zuba, kilkor tiwa, bende yel chawa druba, talang dulwa, lomye sarku zuba, ten shengba, tar sekba, meto geshin zuba, shingso sabyon daba, chang zowa jelasang wadu, kebar tulota tayo chade shila lamdu che, inayang lota ki drutang langlu jela lamdu chung. Teni ki zemche zowo ni kimdu ganyen drömbyo tang, bangma tonglen chamirung. Pyoge nipe tse ni tang jindasumbe tse nishu resa pasang sagar nigi chungri sachu tebe tse chasang. Teni lungda tajo zugba, chö songwa, rabdu chungwa, ramne chawa, gilkor tiwa, laden shengba, lasyo tongwa, nyen digham pangma tongle, zingyur tuwa, menjor tatar sekba, sabyon daba, kimpo da kimsar zimba, mota zigyaba, tab jawa, chang zowa, gensar dokba jela sangwadu, Lota nangne chade luksum tang tadru namla lungda to, yun kyang tayo jela jungse shin. Tsecha genang, tenin tsongi namgu ke duwe tsongtan dewe le tuen sabari gozu mirung. Pyoge nipe tse sum tang jinda sumpe tse nishu tsajik resapenpa tsecha gewe yangu cheba, nor ruba, lungda tajo zugba, pangzu zimba, ming dokba, kangpa sarkya da kangpa bowa, tsongkang da sakang sardu gozugba, shingle sabyon deba, kisowa jela sang, kebar tulota tayo langsum la sangwa yu, yun kyang pata chiwa nigi shesa yinbe ngeba yu. Nin teyi zemchu zowo ni chibe zoydun tang chuku chungchung nam tome kimne go tuyo mirung. Pyoge nipe tse shi tang jindasumbe tse nishu tsangi resa nima tse chading, nin te lungda tajo zugba tang, sangsoyo tongdu zamla sang, shen mi tse kecho tuyo nge so cha mirung. Kebar changsa da pangma tongle, pulyo lenjel, darse da kaju so gozu mirung. Pyoge nipe tse truk tang jindasumbe tse nishu tsabshi resa mingma tse cha sangwe lungda tajo zugba, doysor penba, norla choba, makpeon kowa, pulyo nyekba, tagyugba, gagyagba, kisowa jela sangwadu, kebar tulota tadru da chiba shila lamdu che, ngin te mikse pangchani kar tang dewe liri nam gozu zem. Pyoge nipe tse dun tang jindasumbe tse nishu tse nga resa lakba tse cha sangwe wang kurwa tang ramne chawa, tencho zomba, tarcho zugba, lungda tongwa, yikzi loba, geshin zugba, kimsar zimba, kangpa bowa, kangten shengba, sakang tsongkang so sarko cheba, shingle sabyon deba, nebar meza gyakba jela sang, kebar tu lota chiba tang, ki, ruk, lang jela lamdu che, yun kyang tenin pangme namgo yinbe changsa da pangma tonglen ki tenre zego so zembar nanggu. Temi nyingyab chazo nida kama sumju sotu ne tar sek mirung. Xianyang pyoge nipe tse ni tang jindasumbe tse nishu resa pasang la chuza gewe chokyo da dimdu so nanggu tse, nangni ma tuyon kong chaza na chuzakbe dojo tenge bartu nanggu. Pyoge nipe tse sum tang jindasumbe tse nishu tsaji resa penpa la gole changdu jinyin tse nyam tuiter, nin tang tse nigi tuzo nyambar gyurshin, jidu gozukba shikdu ziwa yin. Tene rinpe nin tse jiring tang, tsen tse jetungdu drowa u. Dunda diin na bumdong nubki chosu gyube cho ter le tuyon drup mirung. Pede cho ter nye bartu le tuyon drup gyuri la, bumdong kebe cho de jambi yangi kushik tenpa tang, shabrim du namsa nange tuyon na bumdong ki nyeba shiwa che tup.